Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Urkupiña llump'aj. Uj yawarmasikuna Quillacollo llajtapi tiyakoj kanku. Paykunaqa uwijakunata michispa kawsakoj kasqanku. Kay yawarmasijta sullk'a wawanmantaj uj warmi wawitayoj juturi pampapi pujllananpaj rikhurisqa. Kay warmi wawataj sapa p'unchay sumajta pujllaspa tinkurej kasqa. Chayllapitaj tatan tapusqa. Imajtintaj sapa kuti p'unchayachikunkiri? Wawantaj kutirichisqa. Sapa p'unchay uj mama wawachanwan chay juturi pampapi rikhuriwan. Chayllapitaj pujllaspa p'unchayachikuni. Paytataj mamita wawitanwan nispa sutichani. Kaytaj juturi pampa chimpanpitaj rikhuriwan. Chayraykutaj sutichayku. Iskay juturi ch'uwa yaku misk'i yakuwan orqo qallariyninpi. Wawaqa tatakunanta tatakurawan ima mask'amusqa. Chay uwiha michejqa ñawpasqa. Jinallapitaj orqo patapi rikhurispa kasqa. Chantaqa ujtawan qhawasqa, nisqataj. Orqopiña kashan, orqopiña kashan. Nispa qhaparisqa. Jaqaypiña orqopiña. Chayllapitaj chinkasqa. Chanta runataj tantakusqanku, kamachejkunapis. Runa ch'ajwaspa kasqanku. Chanta Quillacollo iñiy wasiman lantinta apaspa kasqanku. Chanta uj iñiy wasita llump'aj lantinpaj ruwasqanku. Kunan pachapeqa iñiy wasiman tukuy llajtamanta jamunku. Sumajmantataj raymichakunkutaj sonqochakunkutaj. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.